Well, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Cantor Rudy. Shabbat Shalom, Cantor Andy. Wonderful to see you. And absolutely. Happy Secular New Year. Yes, likewise. For those of you watching at home, you've now heard the extent of our New Year's music. We just figured we'd throw that in as one last goodbye to 2024. That's right. So we will start our Friday evening service as we do every Friday night this time of year with a little bit of a candle lighting. So if you have your candles at home and they are not already lit yet, please join us as we light ours. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kiddushanu b'mitzvotav Vetzivanu lehadlik ner Vetzivanu lehadlik ner Vetzivanu lehadlik ner Shel Shabbat Ya la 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 ya la la la. Beautiful. Well, Shabbat Shalom, everyone. We'll begin on page 13b with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Asharet, Malachei Elyon. V'melech, Malachei Amlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. Balchem et Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon Mimelech, Malachei Amlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Ner Shalom, Malachei Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. V'melech malachei amlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. Tzedkem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon Mimelech, Malachei Amlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. We turn to page 24 for Lechu Neranena. Lechu Neranena, Neranena, Adonai, Naria, Naria, Letzor Yesheinu. Lechu Neranena, Neranena, Adonai, Naria, Naria, Letzor Yesheinu. Nekadma Chana Betoda. Bizmirod, Naria lo, Ki El Gadol Adon.
הגדול לכל אלוהים וכו נרננה לאדוני נריה לצור ישנו לכו נרננה לאדוני נריה לצור ישנו. We continue on page 26 with Psalm 96. Sing unto the Holy One a new song. Sing unto the Holy One all the earth. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai Shir Chadash. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai Shir Chadash. Sing unto God all the earth a new song. I will sing unto God a new song. Sing unto God and we'll all sing along. All the earth a new song unto God. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai Shir Chadash. I will sing unto God a new song. And the next page, page 28 at the bottom says, light is sown for the righteous and joy for the upright in heart. Or zarua latzadik ul yisrael lev simcha. Or zarua latzadik ul yisrael lev simcha. Or zarua latzadik ul yisrael lev simcha. Ul yisrael lev simcha. Or zarua latzadik ul yisrael lev simcha. Ul Yisrael lev simcha. Yadadai dai yadai dai yadai yadai dai yadai dai yadai dai yadai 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 dai. Or zarua latzadik Ul Yisrael lev simcha. Or zarua latzadik ul Yisrael lev simcha. We continue middle of page 30 with Zamru. Zamru Adonai bechinor bechinor vekozimha v'chatotrot v'koshofar hariu lifnei hamelech Adonai Yiram hayamon lo tevel veyoshveva neharot imcha ucha yakot harim yiraneinu lifnei Adonai kiva litbot haaretz yishbot ever betzedek vehamim b'meshadim Yera
page 32 at the bottom with our beautiful melody from our friend Craig Taubman. Romemu Adonai Eloheinu veishtachavu lehakodsho. Romemu Adonai Eloheinu veishtachavu lehakodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu veishtachavu lehakodsho. Romemu Adonai Eloheinu veishtachavu lehakodsho. We continue on page 36, and this time we will do the entire page. Mizmor LeDavid. Havul Adonai b'nei Eli. Havul Adonai kavod va'oz. Havul Adonai kevod shemo. Ishtachavu l'Adonai b'hadrat kodesh. Kol Adonai al hamayim. El hakavod hirim Adonai al mayim rabim. Kol Adonai ba'koach. Kol Adonai behadar. Kol Adonai shover azim. Vayishaber Adonai et arzel halfanon. Vayarkirem kemo egel. Levanon vesiryon kemo ven remim. Kol Adonai chotzev lavotesh. Kol Adonai yachil midbar. Yachil Adonai mibar kadesh. Kol Adonai yecholel ayalot. Vayechesof ye'arot. Uvheichalo kulo omer kavod. Uvheichalo kulo omer kavod. Adonai ramabu le'asal. V'yeshev Adonai melech leolam. Adonai oz le'amo yitein. Adonai yevarech et hamo v'shalom. We continue on page 40 with Lecha Dodi. Lecha Dodi likra kalam pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likra kalam pnei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'ribur karish mi'anu el hameyuchar Adonai echad u'shemo echad l'shem u'tiferet v'liteilah lecha dodi likra kala b'nei Shabbat nekabela likrat Shabbat lechu b'necha ki mekar haberacha merosh mikerem nesucha sof ma'aseh b'machshava techilah lecha dodi likra kala b'nei Shabbat nekabela Hitoreri kiva orech umi uri shir daberi kevod Adonai alayik nigla lecha dodi likra kala b'nei Shabbat nekabela. Boi v'shalom ader bala gam besimcha
סולתו אמוני עם סגולה בו ויחלה לך דודי לי קרקלה פני שבת מקבלה לך דודי לי קרקלה פני שבת מקבלה Beautiful Cantor, Rudy. Thank you. Turn to page 44 for Psalm 92, coming to your screen right now. I hope. There we go. Okay. It is good to thank you, O Eternal One, to sing praises to your name. To proclaim your love every morning and your faithfulness every night. To the sound of the 10-string lyre with the music of the lute and harp. Your works, O Lord, bring me gladness. Of your deeds I joyously sing. How great are your deeds, O Adonai! How profound are your designs! The superficial cannot comprehend. The foolish cannot grasp this. Though the wicked may thrive like grass, and doers of evil seem to flourish. Yet their doom is sure to come, for yours is the ultimate triumph. Those who oppose you shall be destroyed. Workers of evil are sure to be routed. You have given me extraordinary power. I'm like one who has been anointed. I see the defeat of my foes. I hear the doom of my enemies. The good will grow strong like the palm tree. They will thrive like the cedar of Lebanon. Planted in the house of Adonai, they will flourish in the courts of our God. They will yield fruit even in old age. They will remain vital and vigorous. Proclaiming that the Eternal is just, my rock, in whom there is no unrighteousness. Tzadika tamar yivrach, kerez balvanon yizke shetuli bevet Adonai Bechatzrot Eloheinu Yavrichu Hod Yenuvun Beseva Deshenim Verananim Iyu Behagid Ki Ashar Adonai Tzuri Velo Avlatabo. Beautiful. Thank you. Adonai malaki ut lavesh Adonai ozitazat atikon tevel batimot nachoti sacha meoz amata nasure Adonai nasure Kalam Yisun harot dohyam Migolor vaim rabim Adirim imeream Mahadib marom Adonai Erotechan himnu meod Leve'anam kodesh Adonai leore yamin. Our call to worship, the Baruch Hu, is on page 52
We rise in body or spirit, however we are able. Yai la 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 yai la la. Yai la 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 yai la la. Yai la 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 yai la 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 la. Yai la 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 yai la la. Yai la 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 yai la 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 yai la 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 la. Vatehu et Adonai hamevoda. Baruch Adonai hamevorach hamevorach be'olam va'ed hamevorach hamevorach be'olam va'ed. Continuing on that page, we bring up the Ma'ariv Aravim, our blessing for creation in the evening. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam, asher bidvaro Ma'ariv Aravim, b'chochma poteach sha'arim, uvidvuna meshane itim, umachalif et hazamanim, umesader et hakochavim, b'mishmerotehem barakia kirtzono, borei yom v'layla gelel or mipnei choshech, v'choshech mipnei or. ומעביר יום ולילה, ומבדיל בין יום ולילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. Amen. Turn to page 60 for Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Ahavta Torah u'mitzvot Chukim u'mishpatim Otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu b'shochbeinu v'komeinu nasiach b'chukecha v'nismach b'divrei toratecha u'b'mitzvotecha le'olam va'ed. Ki hem chayenu ve'yorech yameinu ve'yorech yameinu uvahem neged yomam v'layla ve'ahavatcha tasir mimenu le'olamim Baruch Adonai Ohev Amo Yisrael. Turn to page 72 for the Shema. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לתודפו בין עיניך וכתבתם
על מזוזות ביתך ובשעריך. Recite silently, page 80 and 82. למען תזכרו ועשיתם כל מצוותיי והייתם קדושים אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לעולם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. Turn to page 86 for Emet. Emet bemunako zoreka yareinu, Ihu Adonai Eloheinu, ve'ein zura'o v'anachnu Yisrael. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל, לך נושיע בשמחה רבה ויאמרו כולם, מי כמוך בעיר אדוני, מי כמוך נראה בקודש, נורא תהילות הספר. מלכותך ובניך בוקי הים לפני משה ובמרים, זה העליינו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגרו מהחזק ממנו, ברוך אתה אדוני God Israel. Amen. We turn now to page 90, the Hashkivenu prayer, our prayer found only in the evening liturgy. And tonight I'll sing either the third or third to last line, because it repeats, thinking especially of the amazing people that I saw in Missoula, up in Montana, at the Poverello Center, a homeless shelter. Thinking of all of the angels here on earth in Los Angeles and San Francisco, all over the whole country, who help those who do not have a shelter of their own. How lucky we are to have a roof over our head, and how grateful we all are for a shelter of peace. Uferos aleinu sukat shelomecha, uferos aleinu sukat shelomecha. Yadai dai dai, yadai dai dai, yadai dai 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 dai, yadai dai dai, yadai dai dai, yadai dai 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 dai, yadai uferos aleinu sukat, sukat
Spread over all of us your sukkah, your sukkah of shalom. From our prayers for a shelter of peace to our prayers for those in our lives, in our community, and in the world at large who are in need of healing, of body, of mind, of spirit. Tonight, we think especially of Ira Paretsky, Yehudit bat Yehuda Hirsch v'Yafalea, Yafalea bat Sora Miriam, Esther bat Rachel, Marlene Goldfarb, Moshe Ben Tevia, Regina Blum, Carol Huey, Larry Mendoza, Yonit bat Ruth Malka, Nechama Rivka bat Pera Ege, Adila Davida bat Nechama, Elchanan ben Adla, Carol Hay, Pam Kane, Bart Fink, Natan ben Jackie, Mary Farquhar, Sharon Blevis, and Kurt Whitlatch, Rabbi Steve Robbins, Rabbi Pinchas Lipner, Rabbi Stan Levy, my mom Ellen, my sister Anna, and my boys Jonah and Eli. Jenny and Shannon Ferreira, John, Marla, Troni, Betsy, Lizzie Yasmin Batsara, Josh and Karen Strock, Jordana Batsu, Mark Fogel, Peter Yarrow. We think of Keith Siegel and all of the hostages. May they survive and come home soon, please. We think of our wounded Israeli soldiers and the grieving families. We think of the Jewish people all around the world, those suffering from plagues of war, disease, climate extremes, fires, random violence, neglect, indifference, despair, depression, and so much else. We continue to pray for President Zelensky and the people of Ukraine, for all of God's children, for Mother Earth herself, and all her creatures, great and small. Mi sheberach avoteinu mekor habracha lehimotenu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mi sheberach imotenu mekor habracha le'avotenu. Bless those in need of healing with refuah shelema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. Ken Yehi Ratzon, may it be the divine will, and may it be ours. Ken Yehi Ratzon. We continue on page 96 with Vishamru. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, lahasot et ha-Shabbat ledorotam, be'ir olam, be'ni u'bein b'nei Yisrael odi, o'i Sheshet yamim asa Adonai et
השמיים והארץ, וביום השביעי שבת וינף השבת, שבת וינפש, שבת, שבת וינפש. Chatzi Kaddish can be found on page 108. Yidgadal v'yikadash shemei rabah, ve'almad yivarak yirutei v'yamlich mahutei, b'chayech v'yomech v'chayerech al beit Yisrael, bagala bagala u'bizman kariv ve'himeru amen. Yesh meira b'mevara le'alam alam me'al maya yitbarach yitbarach ve'yishtabach ve'yitahar ve'yitramam ve'yitnasei ve'yiradal ve'yidale ve'yidala shemeri kudesha brichut le'ela mikol birchata ve'shirata tushbechata ve'nechemata damidan ve'alama ve'imeru amen. The silent Amida can be found from pages 110 to 118. We'll take a couple minutes. Please continue davening at your own pace. You can even pause the video and finish up and pick up right where you left off. For those of you who will join me with Oseh Shalom, we're at the bottom of page 118. Oseh Shalom bimromav Yaseh Shalom Aleinu Ve'al kol Yisrael Ve'al kol Yoshvei Tevel Ve'imeru Ve'imeru Oseh Shalom bimromav
הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואימרו ואימרו We'll continue on page 124 with Vayechulu. Vayechulu hashamayim ve'aretz, Vayechulu hashamayim ve'aretz, v'chol tevam. Vayechal Elohim b'hayom ha'vihim elato v'atehazah, Vayishbot b'hayom ha'shvihi mihigal melato v'atehazah. Haradai, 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 Vayevarech, vayevarech Elohim et yom ha'shvi ha'ekaresh oto. Kivot Shabbat mikol melako Asher bara Elohim lazot Haradai, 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 haradai. Kaddish Shalem, page 134. יתקדל ויתקדש מרבה, ואלמרי ורקירותי וימלכמכותי וחייכונו וימכונו וחיי בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך, ועל עמלון מעל מאיה יתברך. יתברך וישמח יתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי וקודשה בריחו לעילא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה המירנה בעלמא ויאמרו אמן. תתקבל צלבתון דכל ישראל קודם אבהוני וישמעיה ויאמרו אמן. יהי שלום רב בגברו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו Amen. At this time, we take a little bit of wine or a little bit of whatever you have in your glass as we turn to page 142 for Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratavanu v'shabbat kodso b'yahava u'v'ratzon himchilanu zikaron lema'aseh bereshit Kihu yom te'ila lemikrah kodesh zechel yitziat Mitzrayim kivanu acharta ve'otanu kidasha mikol amim v'shabbat kodeshecha ve'ahava u'v'ratzon Inhaltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. Amen and Rachayim. Amen. Aleinu can be found on page 186. Aleinu leshabeach lahadon hakol, lategedu laletzeh breshit, shelo asanu kegoy ha'aratzot, velo samanu kamishpachot ha'adama,
שלא שם חלקנו כהם, וגאל עלינו ככל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגנבי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו וזולתו, כגתו בתורתו, ויראת היום והשבותה אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד, אין עוד. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We turn now to page 168. Oh, and then we keep turning to page 184 for Kaddish Yatom, the Mourner's Kaddish. This week we are, of course, thinking of dear Mira Shalub, a longtime member of Ner Tamid, a longtime member of the human race who passed just recently at 103, an extraordinary life, and someone who will be very, very dearly missed. Mother of Mark, also of Elaine and Erwin, grandmother of 2, great-grandmother of 5. Truly an extraordinary life. And her levaya was earlier today. Cantor, Rudy, I believe that there will be some Shiva minions through the course of the week, if I'm correct. There will be, from Saturday through Thursday. Very good. Thank you. This week, we also turn our thoughts to those who have passed at this time in the past years. We think of Frida Sverling, Mark Leo Schnitt, Bella Fox Slamovich, who's the aunt of Regina Blum, Morris Abraham Weisfield, Jenny Rosenthal, Max Goldman, Milton Upshare, Max Hacker, Carl Blick, Ava Berger, Jack Simon, Hilda Nam, Morris Feibush, Dora Perlman, Herbert Kahn, Linda Ellison, Alfred Felsenstein, Ida Robinson, Adele Davis, Ida Mitchell-Mollitz, Max Bressler, Nisa Gewelbe, aunt of Karen Amital, Charles Tatro, Johanna Bader, and Rose Leah Weissman. Our hearts continue to go to the family of Michael Hyman and to Aaron Mellinger. These families are still in the period of Shloshim. And for those who we've lost in the last 12 months, Jerry Hyman, my father, Steve Henry, Miriam Marisha Blum, Emil Mechach Knopf, Shirley Iris Edelson, Audrey Hyman, Marshall Neil Myers. We think also of Linda Lavin and President Jimmy Carter, and of the innocent victims of the senseless violence in New Orleans, in New York City, and far too many places across the globe. May they all know peace in their rest. Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Amen. Be'alma divrach chirutev yamlich malchuteh,
בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. Amen. And as we are oft reminded by Rabbi Shana, we are commanded to turn our mourning into dancing. And so we have a few birthdays, actually technically just one on the list, but I'm going to mention 3 people anyway. Yesterday was Jerry Spindel's 100th birthday. I know it was mentioned last Shabbat, but when you turn 100, you get mentioned at least twice. Absolutely. That's the rule. To 120, please. Today is actually my older sister Amanda's birthday. She's not quite 100. But I pray that she lives a long life just like Jerry. I'm sure she's happy you said that. And tomorrow is Jonathan Davis's birthday. In the coming weeks, there is much happening at Ner Tamid, and I didn't pull up the list, so just take our word for it. There's a lot happening, most especially tomorrow morning at 9:30, in person and at the synagogue. Cantor Rudy leading a beautiful Shabbat morning service. And please show up so you can get all the rest of the announcements then. That's right. Okay, so, and with that, we will wish you a Shabbat Shalom. Cantor Rudy, shall we do an Adon Olam? Your choice of melodies. Yeah, by all means, that's fine. Excellent. Page 188, if memory serves. Yes, sirree. Yes. Adon Olam asher malak b'terem kol Yetzir nifrat lenasa v'chetza hakol Hazai melech shemo nikra Hazai melech shemo nikra ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה, והוא יהיה בתפארה. והוא אחד ואין שני, להמשילו, להכבידם, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז והמשרה. והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא, מנת כוסי ביום אקרא. בידו הפקיד רוחי, בהרישן והעירה ועם רוחי, גביעתי, אדוני לי ולא הירא, אדוני לי ולא הירא. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, my friends. Shabbat Again, shalom. please come or tune in on YouTube for tomorrow morning, 9:30, with Cantor Rudy leading and Pablo doing the drosh, if I remember correctly. Correct. Excellent. Excellent. Shabbat Thank Shalom. you, Cantor my Andy. friends. Shabbat shalom. Thank you, Cantor Rudy.